Simalungun ma na umpantas marroha jala na umpintar sian ho. Angkupni ninna raja Parao mandok si Josep, ida ma, nunga hupasahat ho sandok tano Mesir on. I do anggo sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Tapuji Tuhanta sian nomor 640, ayat 1 sahat 2. Parsiajar i, songon i hatiga, uli dongan parsiajar di sada portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so tutusan, na manompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon di si Maria, na gabe gabean sian Tondi Porbadia, pargogo na bolon. I do Tuhanta na tumangihon i, di hamulian si Pilatus, na marhata-hata di bona di hamu manusia, na tuan tolu-tolu na manu, na manggohi di ari patoluhon, na manaek tu surga, hundul sian Debata Jahowa, Ama i pargogo na so tutusan i, disi ma ibana pargogo na so tutusan, manguhumi na manggohi. Ahu porsea di Tondi Porbadia, jala ahu sakral i na hupaboa ia sian alam sakral i. Mauliate ma di Ho Jahowa Debata, Amanami, na tongtong margulugulu ngolunami, paradehon saluhut angka na ringkot di pardalanan ni ngolunami. Laos huhut ditogutogu Ho hami ale Tuhan, sian ganup bagasnami be, ro tu bagas na pinarbadiaonMu on. Alani i, paboa ma rohanami be, ai Ho do sipatiur rohanami. Sondangi ma roha nang tondinami, laos pasaorhon ma dame ni Tondi Parbadia i tu ganup hami marsadasada. Antong ale Tuhan, naeng marparsaoran ma hami dohot Ho, marhitehite hataM na naeng marsaregar di tongatonganami di bagasan sadari on. Ungkap ma rohanami, jala mangkuling ma Ho, manangiangi do hami ruas ni huriaM. Amen. Salom. Horas ma di hita saluhutna, amang dohot hamu inang, songon i nang ianakkonnami naposo bulung. Di na marlas ni roha hita di bagasan sadari on, i ma di na marpesta hita di haroro ni Tondi Parbadia. Jala jamita di hita di bagasan sadari on, ulaon ni angka apostel, bindu 2, mamungka ma i sian ayat 1 sahat ro di ayat 13. Tabuka be ma Bibelta, Ulaon ni Apostel, bindu 2, mamungka ma i sian ayat 1 sahat ro di ayat 13. Hujaha ma di tongatonganta, laos tapaihutihut ma di bagasan rohanta. Jadi dung jumpang ari pa-50-hon i, Pentakoste, pungu ma nasida saluhutna di sada inganan. Jadi masa ma tompu soara sian ginjang songon parngongos ni alogo na gogo. Mamolus gabe digohi ma sandok bagas hundulan nasida i. Jadi tarida ma di nasida suman tu dila ni api na marjillangjillang, disonggopi ma ganup nasida. Gabe gok Tondi Parbadia ma nasida saluhutna. Jadi mamungka marpangkuling na asing ma nasida marguru tu pangaleon ni Tondi i tu nasida naung mangkatahonsa. Alai adong ma angka Jahudi na maringan di Jerusalem, halak na daulat sian saluhutna bangso na di toru ni langit. Alai di na masa soara i, marpungu ma natorop i, jadi tarhalomo ma nasida, ai ganup umbege nasida mangkatahon di hatana be. Jadi tarmali ma nasida saluhutna, jala lomo, angka ninna ma: Nda halak Galilea saluhut nasida na mangkatai i? Boasa ganup hita umbege di hata na hasomalanta be? Halak Partia, dohot Media, dohot Elamit, dohot angka na maringanan di Mesopotamia, di Judea, dohot di Kapadosia, di Pontus, dohot di Asia, di Frigia, dohot di Pamfilia, di tano Mesir, dohot di angka luat Libia na tungkan Kirene, dohot halak Rom na maringanan dison, angka halak Jahudi ro di angka parguru, angka halak Kreta dohot halak Arab, di hatanta be do hita bege dihatahon nasida angka ulaon habalgaon ni Debata. Jadi tarhalomo ma nasida saluhutna, jut be ma roha nasida, jut be ma rohana, angka ninna ma sama nasida: Na marhua do i hulana? Alai manginsahi do na deba, angka ninna ma: Gok anggur na tonggi do nasida. I do i anggo sahatna. Huria ni Tuhanta na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Ia las ni rohanta di bagasan sadari on, i ma pesta haroro ni Tondi Porbadia. Molo di halak Israel, ari pa-50-hon, pesta na balga do di nasida di hatiha i. Laos dipadomu ma pesta on tu pesta gotilon. Dipatupa nasida ma sipanganon na imbaru tu Jahowa. I ma pesta na balga di halak Israel manang di Jerusalem, di angka halak Jahudi na ujung. Jala molo marpesta nasida hatiha i, angka anakhon ni na mangaranto di parserahan i, robi do nasida marmulahan, holan mangulahon pesta i, i ma alani hinabalga ni pesta tongon di hatiha i. Jala boi taida muse di pestanta sadari on, laos dipatupa halak i do sahat tu na dua ari. I ma hinorhon ni hinabalga ni ulaon di hatiha i. I do sipata amang dohot hamu inang, didok di angka ulaonta di parpudian on, anggo na jolo molo marpesta ni tilok hita, sai huria do na patupa lambek dohot angka na asing, asa tapatupa pesta gotilon. Alai molo di angka na mangantusi na marpesta gotilon, songon dia ma pesta, songon dia ma las ni roha, songon dia ma pasupasu na tajalo sian Debata, i do sipasahatonta tu Debata, jala ingkon pelean na imbaru panganon ni Jahowa. Ingkon pilihan, molo di halak Israel manang Jahudi hatiha i, molo adong pinahanna, dipillit do i pinahan na ganjing, didok na ganjing lapatanna, na ummokmok. Songon i do nang angka parbue ni hau, dipillit do i angka na umbaga jala na segar, i do dipasahat tu Jahowa baen pelean na imbaru. Jadi molo di hita on, bolak-balik do ditingtinghon sian jolo on, na tagotil i, pasupasu na sian Debata i, i do pasahatonta tu Debata. Alai boi do muse dapot hami di parpudian on, masuk do boras na so tapanen i. Adong do boras satu masuk, berarti dituhor sian koli. Molo so adong pe marpangula hita di angka tano di huta, di ganup hita be, aha pasupasu na tajalo sian Debata, i do pasahatonta, disarani angka pegawai. Molo so adong ulaon nasida tano, tabo do sian gaji nasida i pasahatonna, gumodang tu Debata, i ma na imbaru. I do na pinangido ni turpuk on hatiha i, laos gabe i do pesta na umbolan ni halak Jahudi patupahon pesta pa-50. Laos mardomu tusi ma, laos diingot angka sisean i ma pesta na masa di hatiha i, jadi diingot ma hata ni Debata mandok tu Jesus Kristus, unang jo meret hamu sian huta on, paima ro bagabaga na pinasahat ni Debata, sipasahaton ni Debata tu ganup hamu. I ma jamita di hita di tingki ari hananaek ni Tuhan Jesus Kristus. Jadi dipilangpilangi nasida ma sian hananaek, sian haheheon ni Tuhan Jesus Kristus tu na manaek 40 ari. Sian dung manaek Tuhan Jesus tu haroro ni Partua di Parbadia 10 ari. Genap ma 50 ari, digoari ma haroro ni Tondi Porbadia. Jala laos i do na nidok ni angka sisean i, dison ma jo hamu satongkin di bagas roha paima ro na binabagabagahon ni Damang i tu hamu. Jala dung masa hatiha i pesta halalas ni roha i, tompu ma ro alogo mangullus songon na mangalambohi roha ni angka sisean i, jala digohi Tondi Porbadia ma nasida. Jala laos dulu na muse nangkin adong muse didokkon songon api na marjillang-jillang. Jadi dua sibotoonta songon dia haroro ni Tondi Porbadia. Na parjolo adong do songon darapati. Na paduahon songon api na marjillang-jillang. Alani do adong do di tonga-tonga ni hita di tano Batak on manang di tano angka parserahan i, adong do gareja na mambaen lambangna, adong do disi burung merpati, adong do songon dila ni api. Boi tangkas tabereng, na mambaen dila ni api, molo so sala, huria Metodis. Jala di angka Pentakosta, jotjot do i mambaen darapati. I ma lambang haroro ni Tondi Porbadia. Antong songon dia do jolma na nisonggopan ni Tondi Porbadia? Molo di huria-huria na asing, didokkon na nisonggopan ni Tondi Porbadia, ingkon marhata sileban, hata na asing, na so hea tabege. Alai molo di turpukta sadari on didokkon hata na marhalak naung sinaoran ni Tondi Porbadia, marhata na lambok, marhata na asing, marhata na asing, marguru tu na lehon ni Debata. Alai na tumangihonsa ingkon mangantusi. Isarana marminggu ma hita songon sadari on di bagasan gareja on. Molo disonggopi Tondi Porbadia ganup hita marsada-sada hatiha songon ari on, marsiboan hata nami, alai bolang na lewat antusan ni nasida do isarana. Ai di lewat halak Jawa. Hape adong sian hita na sinonggopan ni Tondi Porbadia marbahasa Jawa. Ro ma nasida mandok, ai ise do halak on? Ndang hami di do halak on. Boasa na tahatahon i dihatahon nasida? Berarti ise na tumangihon na sinonggopan ni Tondi Porbadia, aha na dihatahonna ingkon antusan ni jolma. Jadi adong do deba na mora-mora mandokkon, anggo si aha nunga disonggopi Tondi Porbadia. Anggo si aha nunga disonggopi Tondi Porbadia. Alai molo ni laho hita tu huria na mandok i, molo pas marminggu nasida di haroro Tondi Porbadia. Haleluya, haleluya, amin, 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 pasuk buina. Bla, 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 ndang iantusan. Ai, ndang ipandokkon. Porak, porak. Ndang songon na mabuk. I ma na disonggopan ni Tondi Porbadia. Ai anggo na mabuk pe ndang iantusan hatana. Olo na mabuk i mandokkon, ale dongan, pataru jo au minum, nga godang au mulak. Kan ndang iantusan hata i. Pataru jo au minum, nga godang au mulak. Hape sasintongna nian pataru jo au mulak, alana nga godang au minum. I ma hata molo so iantusan. Jadi boi dohononta na sisonggopan ni angka tondi na asing. Jadi molo jolma naung sinonggopan ni Tondi Porbadia ingkon marhalakon. Angka dia do parbue ni Tondi Porbadia? Dapot do i di Bibelta i, Galatia bindu 5 ayat 22. Boi tabuka ma umpamana. Galatia bindu 5 ayat 22. Na dapot angka amang dohot inang. Galatia bindu 22, Galatia bindu 5 ayat 22. Baca ma amang dohot inang. I do parbue ni Tondi Porbadia. Holong dohot las ni roha, dame dohot banggas ni roha, habasaon, habasaon, haporseaon, halambohon dohot hatonganon, hatonganon. Lain bidang apa? Jadi molo tung didokkon jolma pe nunga digohi Tondi Porbadia sada-sada jolma, alai ndang adong perubahan, ndang tingkosi na nigohan ni Tondi Porbadia. Jala halak naung sinonggopan ni Tondi Porbadia tong songon dia do, tong songon on ma na dapot di Galatia bindu 5 ayat 22. Ingkon adong holong, ingkon adong las ni roha, adong banggas ni roha, adong hatonganon. I ma. Jadi nang pe didokkon angka huria na asing, holan di huria nami do na masa sinonggopan ni Tondi Porbadia. Tabere ise halak na naung sinonggopan ni Tondi Porbadia. Anggo di HKBP, di huria na asing, ndang hea disonggopi Tondi Porbadia. Asal na mangkatai, ndang diantusi songon dia do Tondi Porbadia na sasintongna. Jadi hita pe amang dohot hamu inang, boi do hita sama hita mamereng angka ise do hita naung hea sinonggopan ni Tondi Porbadia. I ma na adong holong, adong habasaon, adong halambohon, adong hatonganon. Angka i ma naung hea disonggopan ni Tondi Porbadia. Jadi molo adong donganta na marhalambohon mangkatai, unang tong asing-asing hita. Aut jura sada-sada halak adong parmabuk isarana tong na mangkatai kasar-kasar, hape tompu marhalambohon, tompu suda pangkulingna, songon na hormat di hita, unang tadokkon antong amang dohot hamu inang, na boha do nangkin amanta on, songon na asing do ba, na sala mangallang obat do ho. Tong ninna hita, manang tadok muse, sian dia na ingkon hona on. Songon na marpangkuling songon i, alai asing pangkuling. Naung hona do ro, pada hita, pada hita. Olo ma hita da. Hape sasintongna, taparrohahon halambohonna i, taparrohahon pangkulingna i, taparrohahon pangalahona, boi do tutu marhamubaon ibana. Disi do hita mamereng na hona Tondi Porbadia na sinonggopan ni Debata bagabaga i ma. I ma haroroan ni angka Tondi Porbadia na ganup hita amang dohot inang. Alani di ulaonta on, di pestanta on, di las ni roha na ganup hita, marhahamaranggi hita. Tarpatupa ma Tondi Porbadia tu ganup hita. Angka ulaon na so nihalomohon ni Debata, angka ulaon na manahiti roha ni angka donganta, angka ulaon na mangkatai na so nihalomohon angka hata-hata, tapadao ma i sian ganup hita be. Tahaporsea ma Debata. Talusi ma jujuna, tarpillit ma hita gabe bangso, gabe sembuan las ni roha. Alani amang dohot inang, hudok nangkin dua hali pesta on dipabangga halak Israel manang Jerusalem dohot halak Jahudi. Ala las ni rohana dipadomu pesta kotiron, dipadomu tu harsaon Tondi Porbadia. Molo tong tajalo ma Tondi Porbadia tu ganup ngolunta be, ro ma hita muse marsuhut. Angka ise na so ro marsuhut marminggu, tangke dapotan Tondi Porbadia. Di minggu-minggu paduahon, olo do opat taon sintua. Tapi ya sebenarna yang sintua pe marminggu di minggu paduahon i, na 20. Ai 10 dua halalu. Dohot istrina na 20, borong sada, ala songon istrina, gabe 19. Masuk muse parari Kamis. Tabaen 12 parari Kamis. Dohot Agape dua, na 20. 20 tambah 19, nga 39. Molo tatubuhon muse amanta sada, tung sada pe sian hita mamboan amanta. Dua nangkon, nga 30. Kan gabe bangga rohanta, Debata na mamereng hita marlas roha, pasu-pasuonna mangolu hita, lehononna ma na binagabagahon ni Debata tu ganup hita na manjalo Ibana, i ma Tondi Porbadia. Digohi Tondi Porbadia ma ganup ngolunta be, asa adong haimbaruon di hita songon pinilina. Amin. Martangiang hita. Mauliate ma di Ho Jahowa Debata, na tongtong mamangke ngolunami, dohot patariparhon hatami tu ganup hami na ro tu tingki. Antong ale Tuhan, nunga dipapatar Ho hatam di bagasan sadari on. Suan tong ma i marurat marparbue, gabe jamita na mangolu, dohot gabe tiruan hami di angka na humaliang. Na huhaporseai, holan Ho do haroroan ni saluhut angka na uli na denggan di pardalanan ni ngolunami. Antong ale Tuhan, sinonggopan ni Tondi Porbadia ma hami, asa mangolu di haimbaruon na gok las ni roha, ala basa hatomanon dohot angka na mambahen dongannami gabe pasu-pasu tu na humaliang. Songon i ma ale Tuhan di tonga-tonga ni huriam di angka ari na salpu. Na pinasorangkonmu sada dakdanak di sada keluarga ni amanami marga Siagian dohot ni Anggur Sitepu. Pas masibasa-basa i, songon i ma Tuhan, antong ale Tuhan, mangido ma hami tu Ho. Lehon gogo, hahipason dohot las ni roha tu natorasna, asa margogo nasida ale Tuhan mangalului angka na ringkot laho patupahon ngolu ni angka partahion tu basa-basa na pinasahat. Songon i ma ale Tuhan, anggo buas tu huriam na so boi marparsaoran dope dohot hami di tonga-tonga ni bagas jolma on di bagasan sadari on. Molo alani parsahiton, parbue sipanganon dohot ubat bagi nangkin nasida asa marhite i ale Tuhan, malum sahit sian pamatang nasida, holong so nilala. Gabe tau tubu las ni roha ro mandok mauliate tu Ho marhite i di parsaoran ni huriam di tonga-tonga ni bagas jolma on. Songon i nang ruas ni huriam na di bagasan pardalanan, Ho ma na manogu-nogu, na mangiring-iring pardalanan nasida, tamparhon na saragam di parmaraan, asa boi nasida sahat ale Tuhan tu inganan na tintuju nasida. Angka na losok roha ma ale Tuhan, suru ma Tondi Porbadia i, asa i na mamuhai roha dohot pingkiran nasida, gabe tarsunggul nasida laho mangingot Ho dohot mandok mauliate marhite-hite angka pasu-pasu naung nihangoluhon nasida. Antong ale Tuhan, saluhut ma hami pasu-pasuMu, nang ianakhonnami, nang pamili sisolhotnami pe, di dia pe maringan. Tu Ho ma hami marhurus, tu Ho ma hupasahat hami. Ho ma na manjagai, na mangaramoti dohot na mamasu-masu ganup angka ulaonnami dohot ulaon ni angka ianakhonnami dohot pamili sisolhotnami. Pargogoi marhite-hite Tondi Porbadia i, asa i na mangula di ganup roha. Antong ale Tuhan, di ginjang ni saluhutna sapangidoan nami, hurajungi rohanami do na gok sada rohami, maradophon donganmu jolma, tarlumobi maradophon ho. Horas hami di Tuhan alani dosa i. Asa talup hami gabe haroro ni angka pasupasu, na naeng sipasahatonmu, sipasahatonmu tu ganup ngolunami, angkup i na marsaudionon hami. Jalo ma tangiang na husombahon hami on. Holan mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus martangiang hami Tuhan. Amin. Tatangiangkon ma pelean na tapapungu on tu jolo ni Debata. Tapaunduk ma rohanta, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na sauli basa na mauli utus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam tanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Tuhan Debata Amanami, na so tarasam do godang ni silehonlehonMu di hami. TondiM na badia i dilehon Ho tu hami jolma, sumonggopi hami na lea on. Na ummarga i do dilehon Ho tu hami, jala gumodang do i sian portibi on dohot sian pangisina sudena. On pe mauliate ma rohanami, jala pujionnami ma Ho, ala ni sude habalgaon dohot hamuliaonMu, naung pinapatarMu tu hami. Sai lehon ma Tondi Porbadia i tu huriaM, angka na olo mangihuthon Tuhan Jesus Kristus. Asa diajari, dirajai, dipatiur, diporbadiai, jala dipatongtong hami mian di barita na uli. Ale Tondi Porbadia, sai pasada ma huriaM na pinapungupunguMi, asa masijaloan jala masihaholongan songon angka ruas ni daging ni Tuhan Jesus Kristus na badia i. Tondangi jala patiur ma hami, asa hutanda hami angka dosa na balga dohot na metmet sipasilimonnami. Sai buas ma Ho manesa dosanami, asa lam badia jala imbaru hami ganup ari. Asa tarbahen hami saut di bagasan huria na badia na sasada i. Sai ondihon jala padomu hami tu Ama i, asa pos rohanami mandok, Amanami di bagasan Tuhan Jesus Kristus. Sai tambai silehonlehon tu huria, asa lam ganda torop ni angka parbarita na uli dohot pangajari dohot parasi roha, na mamaritahon habalgaonmu di portibi on. Sai sondangi jala pasupasu sude parguruan ni halak Kristen di gareja, di parsingkolaan, nang di bagasna be, asa tau nasida saut tu parguruan sogot. Sai sungguli angka na tarpodom, jala pargogoi angka na gale. Sai songgoti ma angka na meang dohot na tangkang marroha, asa ditinggalhon nasida hajahatonna be. Sai parrohai angka na bojok roha, jala apuli angka na marsak dohot na dangol i, asa unang diruparupa portibi on angka na mangoloi Ho. Sai tatap ma na targogot dohot na pinabuhubuhu ni halak ala ni haporseaon di Tuhan Jesus. Sai ajari nasida maralus jala mian di Ho di bagasan nasida. Sai ramoti ma pingkiran ni angka panggomgomi, panguhum dohot angka raja, asa tigor uhum nasida, jala asa dihabiari nasida paruhuman sogot. Sai patogu haporseaonnami, asa tongtong huingot hami naung sesa dosanami. Jala boanonmu hami tu hangoluan sogot. Sai sungguli pangkirimon na mangolu di hami, asa pos rohanami nang malangke daging on pangoluonmu do muse. Asa masuk hami marnida Debata Ama marhitehite Tuhan Jesus Kristus, Tuhannami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu. Sai ro ma harajaonmu. Sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma hita. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu hita, jala asi ma rohana mida hita. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu hita, jala dipasaorhon ma damena tu tondinta be. Amen.